kõigile, kes kohal on tulnud ja iga vist rohkem ei tulema. Ja täna siis, kuna meil on see KIK-i poolt rahastatud see uuring, siis me tuleb ka avalik ettekanne ja arutelu teha, et teie arutelu on teie poolt, mingi ettekanne minu poolt. Ja probleem on siis see, et klauriidide sisaldus põhjavees sinna kandis hakkab tõusma ja siis anti meil siis võimalus seda uurida ja aru saada, mis toimub. Kuna see ei ole ainult Eesti probleem, et väga üksikune tunneks, siis ma natuke räägin sellest, et see on tegelikult üsna globaalne osa sellest globaalsest trendist, kuna kõik sugused inimpopulatsioonid on koondunud selliste väga ökoloogiliselt rikastesse kohtadesse, kõige rikkamad kohad on rannikualad, kus ühel pool on ookean, teisel pool on maismaa, saakin kärgem püüda, siis see tõttu on meie populatsioonid ka kuhjunud rannikule ja hiljem on seda nii palju saanud, et kohalikus pinnaleist enam ei piisa ja et vaja veevaraks rahuldada, on siis haaratud ka põhjaversuusid, aga sellega on kaasnenud siis sellised trendid, kus peale põhjavee kasutusele võttu on hakkanud toimuma väga kiirelt põhjavee sooldumine. Ja see on siis üsna tüüpiline kõigile maailma asustuspiirkonna, kus on väga, väga suur rahvastiku tihedus. Et siin on siis Florida poolsaare kaelapäev Miami kant, siin on Tripoli ümbrus Põhja-Aafrika Niiluse delta, kus ammu juba Niilus oleks tuhkuim, kui inimesed oleksid ainult Niiluse veest. Siin on Hiina, tõdelt on see päris Hiina, ehk kui Hiina riik alguse sai, kui tohutub kõrge populatsioon, Mosambiik, Afrika rannik. Et me ei ole selle probleemiga üksi. Ja see, mis siis juhtub seal, on selline olukord, kus ka merealune pinnas on täidetud väga soolase veega ja mis siis, kuna ta on soolasem, ta raskem, siis hakkab liikuma mandri poole. Teiselt poolt tuleb teine põhjavool, on siis magevesi, mis pärineb juba mandri pealt ja nad mingil hetkel siis tasakaalustuvad. Sest enamasti on meil maapind on üks jagu kõrgem, see tõttu on ka vee mass, mis seal on akumuleerunud, on kõrgem ja põhjavee poolt tuleb surve, siis vool surub seda põhjavee või seda soolast vett tagasi. Nüüd, kui inimene hakkab see vett pumpama, ta lõikab selle põhjavee voolu ära, mis tulemusena rõhk väheneb ja merevesi saab hakata peale tungima, siis juba mandri sisemise poole. Ja selle tõttu siis ongi ranniku lähedased põhjavee varud või need pumpatavad kohad on hakkanud soolduma. Siin on muidugi veel üks juhtum, kui vahelte vahel võib siis see sooldumine jõuda isegi siia, aga kui madalamad kaevud on kusagil kõrgemal, siis ei pruugi siit veel see sooldumine ilmeda, et ilmeb kusagil kaugemal sisemaal. Eesti oludes on see sooldumine meil kõige paremini tuntud just Lääne-Eestis ja saarte peal, kus meil on siis üsna lõhelised karbonaatsed kivimid. Et kui meil siin pumpamist ei ole, siis on tuleb see soolasem vesi pisut mandri poole, üle paar sada meetrit sisemaale. Aga nii kui hakkab siis pumpamisrežiim siin, on selle soolase vee fond liikunud enam kui kilomeeter sisemaale. Eelkõige on see näha siis Saaremaa põhjarannikul ja idarannikul. Vähem siis Lääne-Eesti rannikul ja ka Iiumaaga natuke teised küsimused, et mis seal kas see merevesi on seal mingi relikne vesi. Et seal on seda palevett üsna hästi säilinud. Ja teised juhtumid, mis meil sooldumisega on teada siis Viimsi poolsaaret ja Koplist. Siin on Kopli juhtum, kus kloor läks. Kloor läks üsna kõrgeks. Aga seal läbi isotopuuringute siis selgitati välja, et selge, mis teda mereveega, vaid see soodumine pärineb hoopis kristalliinikumist. Ehk siis selles alumises
kivimi aluskorra kivimi kehas on säilunud hästi vana soolane vesi, mille isotoopkoostis erineb mere isotoopkoostisest. Ja seda nagu ei saa siis sellise juhtumiga otseselt siduda. Ja siis on meil ka mingisugused huvitavad klooriilmingud on Harjumaal, ida pool Tallinnat, Neeme, Kaberneeme. Enamasti need kaevud avanevad kambriumi alumisse ossa, et nad ei saa olla seotud kristalliinse veega. Kirjas on nad kas siis kambriumendi kaev või siis on kambriumi kaev. Aga no vaadates kaevu passe ja uurides neid, siis kipuvad nad siiski sinna ainult kambriumisse jääma. Ja mingil põhjusel on siis seal kandis säilunud väga soolane vesi, samas on see isotoopkoostis selline, mis ütleb, et ta on glatsiaalselt päritolu. Kas tõesti on meil olnud see tülisoolane, aga väga soolane juhtiku vesi või on siis olnud selles kivimites mingisugust mineraali ja evaporiiti, mis on see sisse laustunud. Aga Neemes näiteks, kus on pedemarkantsem, on see asi siis niimoodi, et on kõige glatsiaalsem vesi, ta isotoopkoostis miinus 23, et veelgi tugevamat glatsiaalset signaali mujal Eestis ei ole leitud ja samas on kloorikonsentratsioon 400 mg liitris. Ja selliseid asju tuleb siis sinna raudtee nii välja, mis need tulevad meelde, need arukülane välja sellised ilmingud, kus vesi kloor on üle 250 mg liitris. Selle probleemiga väga tegeldud ei ole, et seda ei oska nüüd öelda, mis see põhjus on või kui laika tegelikult on. Ja nüüd on siia ritta tulnud siis ka Sillamäe linn, kus seirekaevus on alates 2005. aastast ilmselgelt toimunud veesooldumine, mis on väljendunud siis kloori tõusus. Siin on nüüd ka mingisugune anomaalia. Aga selles samas proovis sai tehtud ka isotoopproov ja see isotoopproov ütleb seda, et see proov ei ole mitte kambriumendi vesi, vaid kas siis nüüd on proovi võtti ja mingi pudelid segiväänd või midagi muud. Aga see on puhas tehniline anomaalia. Sillamäe hüdroloogiast. Ega ta on üsna ühesugune üle kogu Ida-Virumaa. Kui meil Tallinna juures on hästi palju ürgorge, siis Sillamäe ja üldse Ida-Virumaa kandis on need ainult Toiles, üks suurem, mis lõikab selle hüdrogeoloogilise süsteemi läbi. Nii et me näeme sellist suhteliselt koogitaolist, kihilist struktuuri, kus on siis peamine osa karbonaatkivimid. Sillamäel on nad esindatud siis selle Lasnamäe põhjavöö kihina. Järgne Ordoviisium kambriumi põhjavöö kiht, kus on esindatud üks kaev Sillamäe piirkonnas, mis on küll reservis. Siis on 50 meetrit Lontoo sinisavisi, mis on suurepärane põhjavöö pide, mis on siis kaitsnud seda põhjavet igasuguse inimtegevusliku reostuse eest, mis võiks siit ülevalt pärineda. Ja vahepeal tuleb Kotlini veepide ja selle all Voronka ja ülemines Voronka alumine toob ja nende vahel on siis Kotlini veepide. Sillamäe kandis on selline ekstreemne, aga anomaalne olukord. Et kui enamasti meil on Voronka veekiht, on kehvemal veejuhtivusega, kui on Toovi veekiht, siis Sillamäe piirkonnas on see vastu pidi, ehk Toovi veejuhtivus on kehvem. Kunagi, kui see veehaare avati, siis põhjavee tase oli pisut üle merepinna, nii et vesi liikus lõunas põhjasuunas ja avanes merealuste allikatena. Väidetavad akvalangistid ütlevad, et neid on siia maali näha. Kas need Sillamäe piirkonnas on, ma ei tea, aga neid on mulle kirjeldatud, et kuidas mulisel vesi tuleb merepõhjast välja. Aga kuna nüüd siin veehaarde juures on see veetase varematel aegadel oli 40 meetrit alla merepinna, tänapäevaks 10 meetrit alla merepinna,
siis on täiesti reaalne see, et toimub Soome lahest merevee sissetung siia põhjavee kihti ja et see võiks olla siis üks põhjus sellele soolumisnähtusele. Natuke kambri meil enda veest, et ta on enamasti meie põhjaveed pärinevad sademetest, et sademet sajavad maha ja infiltreeruvad pinnasesse ja sealt sügavale põhjaveekihti, kus siis toimub aktiivne põhjaveevahetus, siis kambrivendi süsteem on nii hästi isoleeritud, et see sademete vesi ei suuda sinna tungida. Ta ei suuda nii see veemass, mis meil siin reliefist tuleneb, ei suuda produtseerida nii suurt hüdroloogilist rõhku, et ta suudaks läbi tulla savidest, aga sellest hoolimata ei domineeri seal mitte basseini ülisoolased veed, vaid meil on suurepärane mage joogivesi ja selle põhjuseks on siis olukord, mis oli siin 20 000 aastat tagasi, kui Eesti territooriumil tungis liustik, mis oma selle tohutu massiga produtseeris piisava hüdroolise rõhu, et see vesi siis siia savide alla pressida. Ja seda on siis näha ka meie vette isotoop koostisest, kambrum vendasi sinisega, ordoviitsium kambrum kollasega. Et nende isotoop, kui meie tänapäevased sademed on siin miinus 11, miinus 12, et siis nende vette isotoop koostised tänu sellele külmale kliimale, mis tollal siis valitses Eesti territooriumil, on hoopis teissugused ja see tõttu me näeme sellised selged segunemistrende. Ühelt poolt on siis liustiku vesi, tänapäevased sademed ja siis lõuna poolt tuleb muutub kambrumendi vesi ühtlaselt soolasemaks ja see on siis süngineetilise põhjavee jälg, ehk siis segunemine selle basseini väga vanade soolaste vetega. Need siin on nüüd pärinevad liia juures, need kaks mõõtmist tulemust ja selle põhjavee vanuseks on määratud enam kui miljon aastat. Et meie see kambrumendi vesi on siis dateeritud 23 000 aastat vaid. Siin on veehaare. Siin on natuke aastad varieeruvad, kes 1947 ja 1946. Täpselt ei tea, kuna linn oli kinnine põhimõtteliselt vangla allus siseministeeriumile ja keskmise masinaehituse ministeeriumile. Et kogu see andmematerjal on ka kusagil nende arhiivides sellest ajast domineerivalt. Ja alates 65. aastast on meie siis geoloogia fondist niimoodi saadavad, et jätkuvad aegread, mis on ka siis nüüd digitaliseeritud ja kätte saadavad, kes oskab otsida nende leiab. Ja see siis näitab, et see maksimum tarve oli meil 90. Esimene pool. Ja pärast seda on hakkanud veetarve põhjavee haardes oluliselt vähenema. Kui siin võttes aluseks need puurkaevude passid, puurimisaegsed andmed, need on ka küsimused, palju usalda saab, aga ikkagi suhteliselt ühtlaselt on need vee kloori lisatud 160-180 mg liitris. Siis esimesel teadolev soodumisjuhtumi ilmnemisel kusagil 97. aastal tehti juhtumisi pidi tehtama ka aastas 2000 põhjavaru hinnang ja siis ilmselt see Sillamäe peatükk paisus nii suureks, et sellest tehti eraldi aruanne, mis on siis teada kui Savitski ja Sava 2000, aga 99. aastal siis situatsioon selles põhjavee haardes oli järgmine, et oli sooldunud üks kaev 2197, kus siis kloor oli tõusnud üle 300 mg liitris. Et teistes kaevudes ta oli nii umbes 200 mg liitri juures, mis on joogiveena aksepteeritav. Ja selle võtsin seda aegread. Siis tegelikult vaadates seda trende, nagu ma ütlesin, seda informatsiooni väga palju enne 90-ndaid kätte ei ole saada, aga siiski on näha, siis on korjunud nii palju meie 20 aasta riigi ajaloo jooksul, et
et see sooldumise nähtused ilmnevad just siin selle veehaarde keskosas, kus on siis, siin on väiksed kõikumised, siin on nüüd suhteliselt suured juba ja püsivad. Ja samas see lääne idaosas olevad kaevud on vägagi stabiilselt püsinud selle 200 mg liitri juures. Siin on meil huvitav see, et need kaevud 225 on lähestikku, nende veetarve on peaaegu et üks ühele väga sarnane. Üks kaev on sooldunud 400 mg liitris ja teine püsivad 200 mg liitris, mis näitab selle pinnase või veejuhtivuse või probleemi äärmist heterogeensust. Ja Sovitski Sava, kes seda kunagi uurisid, kelle tööle ma ka paljuski toetusin siin algandmete otsimisel, siis nemad, kui selle kloori probleem tekkis, oli muidugi esimene mõte see, et see mereve sissetung. Ja ma aru andes, nad keskendusidki just nimelt mereve, et kas see merevesi, jah, ei, vastusele. Ja vastusline ei. Nad kasutasid nii keemiat, kui nad tegid ka raadiosüsiniku analüüse ja analüüsid näitsid seda, et see vesi on vana, merevesi peaks olema noor. Et mingist tugevat sellist tänapäevaselt veesignaali sellest 2.1.9.7, mis seal sooldus ja ka võtsin isiklikult käisin tegelikult võtmes need asju 2.2.1.7. Et kusagilt ei tulnud sellist tugevat signaali, kus juures veel see sooldum kaev ja sooldumata kaev näitsid praktiliselt ühte sama raadiosüsiniku väärtust. Ja siis ka modelleerisid sellise üsnagi karmidel lähtetingimustel, et see veevõtt läheb, on praktiliselt maksimaalne kõik see aeg siin, et ja veetase on kukkunud 60 meetril alla merepinna. Ehk siis see tumejoon näitab seda, kus ta oleks siis 90 või 48 kuni 2000 ja siis siit tuleb prognoos, et kuhu jõuab vesi aastaks 2020 ja nende mudel ütles seda, et see ei tohiks jõuda sillam veehaardeni. Kui nende mudel ütles, et see veetase on alla 60 meetri meretaseme, siis tegelikkuses on see tänapäevaks kuskil 12-13 meetrit alla mereveetaset, mis siis, noh, teeme ka nende prognoosid ei ennustanud ja ei näidanud ka seda, et see oleks merele mõju, mida nad siis nägid selles ühes kaevus. Aga siis tekis küsimus, et mis asi see on. Ja küllaltki hypoteesi tasemel nad panid siis, küsitlesid sellist kaks mõtet, et see võib olla toovi põhjavesi, mis tuleb kas läbi kotlini veepideme või siis läbi kehvasti tamponeeritud kaevude. Või siis teine võimalus, et ta tuleb kusagilt vahekihtidest, mis siis piirnevad selle Voronka veekihiga. Enamasti nad siis viitasid just Lantova savide alumisele servale, kus on esimesed liivasemaid vahekihte. Ja meie oma töös siis võtsime nagu eesmärgiks, et kontrollida neid kolme hypoteesi. Tegelikult oli ka neljas hypotees üleval, et äkki on siis see soolasel veefront ehk basseini vesi, mis tegelikult hakkab kusagil Estonia kaevanduse juures. Ilmselt on teada, kus vesi läheb hästi soolaseks, võiks mingi teisse mineraalveena. Et äkki see front on hakkanud jõudma siis Sillamäe veehaarde piiridele. No selleks ei olnudki palju vaja teha võtta. Üks paar põhjal analüüsi lõuna poolt ja ükski neist ei näidanud, et ta oleks kaevud sooldunud, et mõlemad olid alla 200 mg liitris looriseadusega. Aga siis need kontrollida neid kolme hypoteesi sai võetud kõik põhijoonid, mõningaid mikrokomponente ja tegime isotopanalüüsid. Raadiosünd kahjuks ei saanud teha, sest selleks ajaks oli raadiosünd labor Eestis likvideeritud. Lisaks panime siis automaatandureid ja nelja kaevu.
siit läks küll natuke õnnetult, et see esimene sooldu kaev, selle tross kostetas läbi ja see andur siis hukkus kaev ära meil. Ühelt poolt saame teada, et vesi on endiselt soolane. Nad kallis viis muidugi selle teadmiseni jõuda. Ja teiseks me kasutasime siis ka modelleerimisvõimalust, kuna meil on valmis nüüd Ida-Virumaa hüdrogeoloogiline mudel, matemaatiline mudel, siis seda sai Sillamäe piirkonnas tihendatud ja läbi mängitud siis võimalike stsenaariumid. Ja meie tulemused siis näitasid, et see sooldumine on ilmselt laienenud. Ehk kui ta aastal 1999 oli asus siin see soolnud kaev ja teised jäid 200 või alla 200 mg liitris, siis nüüd on ilmselgelt oli siis neljas kaevus üle 250 mg liitris, mis siis oleks nagu aksepteeritav joogive norm. Kuigi ma ütleks, et kui me oleme konverentsil käinud, siis araablased ja israelased ehitavad õlgud, kus see probleem on. Teil on klooriseadus alla 1000 mg liitris. Et noh, igaüks on harjunud omaga. Aga siin on siis need kolm punast olid 360-380 mg liitris ja siin kõrval asuv kaev oli ka üle 200, 260-280 mg liitris. Need sellised probleem on nagu laienenud. Lisaks tuli välja, et kuigi need varasemad analüüsid ütlevad, et flooriga meil probleeme ei ole, floor on kaks mereindikaator, siis tuli flooriga väga kõrged, sest ta oli 1-1,2 mg liitris, lubatud on 1,5, aga see floori ilming on hoopis idaosas, sellest PHRD idaosas, kus me mingisugust sooldumist nagu ei täheldanud, kus olid kaevud kenasti seal 200 mg liitrit, mis on üsna tüüp väärtus Sillamäe veehaardi piirkonnas. Modelleeritud tulemused siis näitasid, et see põhjavee rõhu depressiooni lehter levib üle kogu Sillamäe linna, jäädes seal 4-13 meetrini alla merepinna, mis on muidugi kunagiste prognoosidega võrreldes mitu korda väiksem või madalam. Ja siin on siis sinisega modelleeritud väärtused ja mustaga on siis kaevudest kas siis automaatanduritega või siis üksik mõõtmistega fikseeritud veetasemed. Ja see võib see asja tulemusega rahule jääda, et see mudel ta peegeldab meile reaalselt olukorda üsna adekvaatselt. Ja esimene ja kõige lootust äratavam asja oli siis kasutada konservatiivseid rassereid, ehk siis mingid markereid, mis ei allu keemiliste protsessidele. Üheks selliseks on kloor ise ja teine broom, mis lähevad keemiliste reaktsioonides ülikõrgetele konsentratsioonidel, mida siin Sillamäe puhul me sest asjad rääkida ei saa, et siin peaks olema konsentratsioonid ikkagi kusagil 10 000 mg liitris, kus me võime hakata siin rääkima vaporiitide tekimisest. Ja teiseks on siis hapnik. Hapnik isotoop koostis, mis siis samuti on tundlik vähem taurumise suhtes, aga kui sa oskad võtta ja tead, kus ohud on, siis seda auramisefekti ei tohiks meil siin sisse tekida. Ja selle tulemuse ühel poolt, jah, kloor hapnik suhe, see tõesti see asi liigub merele suunas. Samas kogu selle süsteemi selline segunemisjooned jälgivad seda sama suunda. Nad lähevad nüüd siin basseinivette peale, siin on nüüd merevesi, mis on siin. Et kas ta nüüd peegeldab meil segunemist mereveega või basseini, enda segunemisjoont, et siin võib selle küsimus üles. Huvitavad tulemused oli kloor proomi suhtes, meres on ta natuke alla 300, samas kambrupindi vetes on ta kusagil 100 juures, aga
Nüüd oli ilmneski, et nes hooldavates kaevudes nende proom-kloor suhe läheb üha suuremaks, ehk ta läheb üha merelisemaks, mis jah, pani nagu sellise küsimuse tugevalt üles, kas see ikkagi ei ole meri. Samas on ka see basseini soolasemad veed, sünkineesid veed on samuti merelise päritoluga ja ka seal on säilinud see mereline loorproom suhe, et Riia juures olev soolvesi on samuti 240-260, ta ei ole võib-olla nii üks ühele merele, aga siiski, et kas siin ei või ka mingi basseinisegune minna olla. Aga siiski see on tugev argument, et see võib olla meri. Teiselt poolt, kui vaadata nüüd mikrokomponente üldiskeemiat, siis trend ei suundu nüüd otse merele, aga meil on ka see probleem, et meil on väga tugev süngenetiline signaal, mereline, vana mereline signaal selles vees olemas, kuna ta on hästi lahja, liustliku vesi on segunud soolase veega, siis kogu see keemiline koostis nagu peegeldab seal mereefekti siiski siia maani ja enamasti need toovi hästi soolase või värska mineraalvesi tuleb meile samuti seal mere juurde. Et see on üsna keeruline olukord, aga siis mikrokomponentidega ilmneb see, et jah, küll strontsium on tõesti merest tulla, aga baariumit ei peeta üldiselt mereliseks indikaatoriks, aga baarium on siin oluliselt tõusnud. No, fluorist ma rääkisin, et fluor on küll tõuseb, aga nagu valedes kaevudes. Ja väga tugev või teada tuntud marker mereveest on siis sulfaat või kui sulfaat on modifitseerunud, siis on ta muutub väär vesinikuks, mis tuleb siis välja või kõige lihtsama nii tekeerida isikliku ninaga, sest ta tekitab mädamuna haisu. Aga ei sulfaati ei olnud kuskil, tai pöös oli, 10 mg liitris oli märgitud, aga seda ma kardan on võppis vales kaevus, nüüd jälle mitte soodunud kaevus, et see on mingi mõõtmisviga ja väär vesiniku haisu ma no isiklikult nagu jälgisin seda asja kusagilt ei pannud tähele. Otseseid mõõtmise ei teinud faasi analüüsi. Nii modelleerimisega, kui me võtsime aluseks sellise tavapärase poolsuse kandrumendis või koronka põhja nende kivimites, siis selle merele sisse tungi võimalus jäi üsna väikeseks, siis meri saab hakata sisse tungima siit alalt. Siin on kõik see sinine, on kaetud sinisavidega ehk väga hästi veeliikumist takistavate kivimitega. Põhimõtteliselt saab merele sisse tung alguses siit ja tal on tulla sealt 10-7 kilometrit, et jõuda veehaardeni. Ja antud modelleerimis tulemus ütleb, et see ta oli siis 54. aastal siin olnud vesi, on siis jõudnud siia nüüd. Ja noh, siin on see samas kõrval ka Savitski Sava modelleerimis tulemus. Aga kui nüüd võtsime poorsuse üsna väikeseks 0,05 ehk 5%, siis jõudis see vesi juba, või noh, saame juba öelda, et tõesti, see vesi võiks tulla siit sellest süvendist ning võiks jõuda siis siia veearde loode ossa. Et see, miks mitte. Aga jah, see poolsusega niimoodi, et ta ega täpseid mõõtmisi selle poolsuse kohta mina ei leidnud. Meil oli ka see õnnetus, et meil läks fond, läks just digitaliseerimisele ja see tõttu väga seal nende materjalidega hullata ei saanud, et võtsid ja lapatamid, seda olid kogu aeg kusagil kellegi käes riiulis või kuskil. Et ka see sama Savitski Sava lihtsalt võeti mul üks käest ära ja pidin andma fondile selle digitaliseerimisele. Et aga selline poolsus, ühelt poolt on ta üsna väike, et aga miks ka mitte, et võimalik. Aga sellest võib siis Maile siin rohkem rääkida.
aga siin läbi, ega see arutelu, et see aruanne on ju mitu arutelu läbinud nii põhjaveekomisjonis kui ka siis meie teadusnõukogus. Ja siin on ikkagi mitmed inimesed ikkagi meeldib see, et see ohkami abemine on reegel, et eelista kõige lihtsamat. Et miks siis, jah, ei võiks see tulla vesi ikkagi mööda seda tektoonilist lõhet ja siin jõudes nüüd selle depressioonilehtri keskkohta on siis toimunud selline hargnemine ja näemegi siis sellist sooldavat fronti siin. Ja siin on üks argument on see, et tegelikult see sooldumine hakkas ju kihtada siit ja läks aeg oma 15 aastat enne kui oli järgmine ilming siin. Ja nüüd me siis oleme detekteerinud seda ka mujalt, et selline see sooldumise ajaloo trend ei toeta seda selle mõttega loogikat, kuigi me oleme samas, ma ei pühiks seda võimalust, et see tõesti niimoodi on ka nagu laua pealt maha, et ega siis nüüd meie tulemus näitab sama joont siit, et ega see matemaatiline mudeldamine ei ole ka nüüd niimoodi, et ta oleks nüüd kivisse raiutud ja me teeme, looduse kirjeldamine ei ole võimalik üks ühele. Me võime alati mingi parameetrit mitte teada, mis kogu seda asja tegelikult kontrollib seda. Ja siis, et Toovi põhjaväe sisse tund, mis oli üsna ka päevakorras Sava ja Savitski aruandes, et nemad ikkagi arutasid seal ka mõningaid kaev, et või mainisid õigem oma töös, et need on kuskil seal, et need võivad olla. Nii, aga kui vaadata seda proomloor suhet, siis need soodumat, ja see on nüüd Toovi kaev, see on soodumata kaevud ja me näeme sellist, kui tõmmata siin see joon vahele, siis tegelikult see joone peale jääb ainult üks kaev. Ja teised hälbivad sellest joonest, mis näitab, et see Toovi vee mõju ilmselt seal ei ole. Ainuke küsimus on nüüd see puurpäev 228, mis nagu oleks küll Toovi veega sarnane. See 228 asub siin ja siin kõrval on Toovi kaev. Ja suht aruande lõpus, kui käis modelleerimine, siis me avastasime, et midagi on siin väga valesti. Et meil siit saadud veetaseme tulemused olid peaaegu null meretasemest ja siin selles kaevus oli 8 meetrit alla merepinna, mis nii väikse distantsi puhul arvestatud see, et see kaev on peaaegu 20 aastat tulnud väljaspool kasutust, on anomaalne. Ja uurites nüüd need kaevukonstruktsioone, siis on välja pakutud selline mõte põhjaveekomisjoni arutelul, et siin leke võib toimuda siit ülemniku kohas, kus on ligi 10 sentimeetrine torude vahetus ja ta on tehtud siis mitte niivõrd savilasundi keskele, vaid selle alumise piiri lähedusse, et siin võib olla ka liivakad tihte ja siit toimub siis Toovi vee väljetung ronka kivimitesse. Ja siis on võimalik, et see kaev on siin tõesti saastunud Toovi veega. Ja teine hüpotees, kolmas, mis oli, on siis need vahekihid, millest lihtsalt korra Savitski Sava jooksevad üle, et see võimalus on olemas. Ma süüvisin sellesse pikemalt ja tõesti meil on siis tegelikult siin all Lontova veepideme alumine osa, Sämi kihistik, on tihti peale arvatudki Kambrimendi põhjaveekihi hulka. Seda eelkõige just Tallinna juures, et see, mida meil Tallinna juures tuntakse Voronka viimaste selliste annete põhjal võiks, ilmselt ongi hoopis mitte Voronka kivim, et see Kambriumi Sämi kihistik, mis on üsna liivane seal Tallinna juures, aga see ka siin on seda liivakivi üsna hästi esindatud, sest kui Savitski Sava tegid oma puurimiskatsed, siis selgus, et see kaevude veeand on äärmiselt varieeruv ja ilmselt ta sõltub sellest, et kuhu kohta parasti see kaevufilter on sattunud. Lisaks on ka Sinimägedes tehtud sellised põhjalikumad uuringud on näidanud siis, et vee
vett annab peamiselt selle Oronka veekihi peamine osa ja see Sirgala kihistik, mis on moodustanud alumise osa, tema veeand on tunduvalt väiksem, kui on siis selle ülemise osa, see on kannukast. Et see on võimalik, et sealt võib olla mingi isoleeritud veekihte, mis on hakanud nüüd, kus on siis sülgeneetilise vee ja glatsiaalse vee segunemine olnud kehvem tänu selle vee juhtivusele ja see tõttu on see säilunud mingit soolasemat vett. Ja nüüd on hakkanud see vesi välja ilmuma. See nüüd tekitab küsimusega, aga mis nüüd? Kunagi oli aeg, kus oli see vee tarve palju suurem, suure taseme talv, et selleks pidanud nagu siis toimuma hakkama. Kui nüüd vaadata seda ajalugu, et siin on kloor ja siin on toovikaev ja siin on Oronkakaev, siis aastal 2001 või 2 läks toovi põhjave surve tase selles seirekaevus kõrgemaks, kui oli läinud selle seirekaevu, Oronka seirekaevu surve tase, ehk toovi vesi nii-öelda võis hakata põhimõtteliselt tungima siis selle Oronka veekihti. Ja 3-4 aastat hiljem ilmnesidki esimesed soodumisnähtused. See, et nüüd see toovi vesi nüüd tungiks läbi Kotlini veepidema ja seda sellesse ma ei usu, sest ka Viimsis on analoogne veepide, mille paksus on vaid 2 meetrit. Siin on ta siis oma 30 meetrit. Et sealt vesi läbi tuleks, no ei usu. Aga sinna me linnas, sinna linna läbivad tektoonilised struktuurid ilmselt. Sellega on niimoodi, et on teada, kus nad siis ranniku alal, kus nad maa pinnale tulevad, nad on siis fikseeritud nende asukohad. See oli siis Perjatsi ja see on sadame juures. Mis näed oli. Aga ühesõnaga, need kohad on nagu teada. Siia tuleb tektooniline rike, aga kuidas ta tegelikult kulgeb, seega sellest nagu see on selline kunst, et Kalle Suuroja on ta siis sidunud selle sõtke ürgoruga, et ta tuleb mööda orugu ja org markeerib selle kulgemis, mis siis läheb enam-vähem kokku ka selle üldise tektoonilise struktuuride paiknemisega ümbruskonnas. Aga nüüd see on siis tõmmatud samuti selle oru peale. Ja see natuke küsita minu jaoks, et mina tegelikult tõmbaks ta samuti samas paralleelselt selle Perjatsi oruga siit, aga me nüüd analüüsisime kaevupassides olevaid andmeid ja võtsime siis aluseks sinisaavi alumise piiri. Ja tegelikult tõesti see alumine piir varieerub 78 ja siin on ligi 15 meetrit vahet, ka siin on ligi 10 meetrine vahe sellel. Ja siit läbi selle idapoolse osa on toimub samuti pea 10 meetrine hüpe nendes sinisaavi alumise piiriga. Siin on muidugi see küsimus, et kas ja kui palju saab need kaevupassi usaldada, 2-3 meetrit on kindlasti seal mööda pandud. Aga kuna nad grupeeruvad ikkagi üsna kenasti ja kuigivõrd ka markeerivad seda tektoonikat siin, et siis võib tõesti olla siin mingisugused suuremad tektoonilised liikumised olnud, mis on siis ka seda Kotlini sinisavi, siis Kotlini veepidet kahjustanud, et just need soodumised toimadki meil siin ju selle piirkonnas, tektooniliste liikete piirkonnas ja just nimelt selle istumise piirkonnas, kus võib-olla see purustussoon võib olla laiem ja tugevam. Ja see mikrokomponentide keemia tegelikult ütleb meile seda, et tõesti see asi võib olla seotud savidega, savirahekihtidega, et soodus kaevudes on just nimelt kasvanud kahe valentsete katjoonide konsentratsioonid
peamiselt siis kaltsium ja baariumstrontsium, mis on ennegi näidatud. Ja kuigi nüüd naatrium kasvab koos klooriga, siis on tegelikult kaltsiumi osaga naatriumi suhtes samal ajal soolivates kaevudes suurenenud. Ja sellised nähtused tulenevad siis katniumivahetusest ja katniumivahetused toimuvad savipindadel. Kui savi moodustub, siis ta omandab kergelt negatiivse laengu, ka seetõttu tema moodustumisel kasutatud ühevalentsed positiivse laenguga joonid surutakse välja positiivsemate kahevalentsete joonide poolt ja nad asenduvad seda savistruktuuris. Niimoodi toimub siis nii-öelda naatriumi sissekasv, mis on väga levinud nähtus kogu Ida-Virumaal, aga hästi tugevalt on näha just nimelt sinisavi Sillamäe juures. Kui nüüd mingil põhjusel hakkab jällegi ühevalentsete joonide hulk kasvama, siis kipuvad nad välja tõrjuma need kahevalentsed. Et sellest asjast aru saada, siis ma olen tudengitele seletanud seda niimoodi, et kui mingi raibe, mille üle üritavad võimust saada karu ja hunt, et siin tuleb karu peletab hundi ära, aga kui nüüd tuleb hundi kari 10 hunti versus 1 karu, siis ta lihtsalt tõrjutakse selle väitavast välja. Et umbes samasugune skeem toimib ka siin, et ta on siis teataval viisi selline tasakaaluline lugu, et vastavalt sellele, kui soolane vesi, nii palju on ka siis selle, toimub ka selle kaltsiumi või siis naatriumi välja tõrjumis saavi pindadelt. Ja nüüdugi need protsessid on siis hästi näha ka ja baarium ja strontsiumi puhul ja just nimelt see baarium on selline üsna indikatiivne mikrokomponent selliste protsesside märkamiseks. Ja siin on selline kontaalne skeem sai siis välja pakutud, et olukorras, kus meil on toimus toovist vee pumpamine, siis survetase tõmmati alla ja läbi nende tektoonist rikkevööndit, kui siis toimub mingi liikumine, siis ainult ülevalt allapoole. Kui nüüd toovis lõpetati pumpamine ära, toovi survetase läks kõrgemas kui boronkaama ja sa hakata toimuda, et see hüdrodünaamiline ühendus boronka ja toovi vahel hakkas nagu tööle ülespoole ja see vesi, mida me näeme seal soolduva, mis meil põhjustab sooldumist, ei ole niivõrd toovi enda vesi, vaid just meil see vahe kihtides olev vesi, kus on siis pressitakse seal savide vahelt ja ka siit murenemiskoorikust või võrnemiseks sellest tektoonisest purustusvööndist olevat vett siia ronka veekihti, mis oleks siis nagu üks selline selgitus, mis mul on tegelikult kõige sellisem sümpaatsem olnud. Kui nüüd kokkuvõtteks asja ja vaadata, siis ega meil jääb palju küsimusid, et lauda. Et meri, kui vaadata proov nüüd konservatiivseid trassereid, siis jah, see tundub meri olevat. Kui vaatame neid tavalisi keemilisi markereid, siis pigem nad ei toeta seda nähtust, see toimumist läbi merele sisse tungi. Ja modelleerimised ütlevad, et see on pigem vähe tõenäoliselt selle linna keskosas, aga täiesti tegelikult võiks arvesse võtta seda linna veehaarde loode osas Sillamäe soojuselektrijaama kaevude puhul. Toovi põhjavee sissetung on igasuguste markeritega nagu küllaltki välistatud, ka modelleerimisega tuli välja, et siis peaks olema selle purustustsooni vee juhtivus parem kui bronkakihis endas, mis on nüüd ebareaalne. Ja ainumas selge selline toovi vee indikatsioon on siis ühes kaevus, kus ilmselt siis toimub ikkagi toovi veega saastumine läbi selle lähikonnas asuva toovi puurkaev. Kui nad vahe kihtides tuleb, siis temaga ega need argumentid ju väga tugevad ei ole, aga siiski siin ei ole ühtegi tugevat vastuargumenti. Et ühelt poolt on see nagu siis mere
pool on nagu siis, kui pokkeri terminoloogias on siis väike mastirida ja see alumine nagu suur mastirida. Et ei ole ta siis nii-öelda võib nagu mõlemad olla hetkel, et on nii mere kui siis sellises sarikates lahekihtides, kuigi pigem arvaks, et on ikkagi sealt vaadates seda soodumise ajalugu ja natuke ökoloogias sinna kõrvale, mis ma kahjuks kui väga palju tean, et siis pigem on ta sellest vahekihtidest. Ja siis me pakkusime siin ka meetmeid, mis siis ettevõtajad selle probleemistab üle olla. Esiteks soovitasime siis sellist põhjavee võtu hajutamist läbi selle pumpamisrežiimi muutmise või sellega mängimise siia maani, mis näe edukalt on Sillamäe vesi siis pannud pumpamisrežiimiks 10 tunnis ühest kaevust, mis on siis hoidnud eemale vähemasti soodumisnähtused linna idaosas, et äkki siis peaks seda pumpamisrežiimi ümber mängima just nimelt seal keskosas, et seal on juba päris selgelt näha sellised soodumised. Selle peale küll põhjavee komisjonis Madis Metsur arvas, et see võib tekitada probleeme ja ongi tekitanud probleemi sellega, et see veetaseme kõikumine torudes soodustab biofilmi tekkimist ja hilisemat orgaanilise reostuse levikut nendest põhjavee laialikande süsteemides, pumpetes. Teine kiire võimalus, mis oleks, kui see nüüd on see põhjus, et survetase toovi veekihist põhjustab soolasele sisse tungi vahekihtidest, oleks lihtsalt toovi vee surve alandamine, sõtke, see vee org ja koosma sõtkojaga jää kaugel, et sinna saaks ju kohe kähku, need kogused olegi väga suured, et selle ülluskonna toovi põhjavee seda survetaset alla võtta. Aga seal on tegi looduskaitse küsimus, et kas soolast vett võib sinna majadesse veekogusse lasta. Rajada uusi puurkaeve siis tektoonilisest tektooniliste lõherikete mõjulatusest eemale, on kõige rahaliselt kulukas, või siis rajada teine veehaare Orda Kissu Kambrumi põhjaveekihti ja kasutada seda magedat vett siis soolduva põhjavee segamisel, et saada siis selline loogivee standardi vastav vesi. Sest ega tal muud probleemi ole orgaaniline reostus, mis seal on ilmenud kohati, on tegelikult puurkaevude enda olukorrast, mitte niivõrd sellest põhjaveest, kui põhjavee kvaliteet on hea, ainult asi on liiga kõrge kloor. Ja muidugi me siis on rõhutatud, et tuleb võimalik kirjast selleks teha selle toovi puurkaevu tehniline olukord, sest see, kui ta ikkagi lekib, siis ta ähvardab või ohustab kogu selle piirkonna või ümbruskonna oronka puurkaeve. Need distantsid selle toovi puurkaevu ja ümbruskonna oronka puurkaevade vahel ei ole suurel maksimaalselt 300 meetrit seal. Et see, mis soodub selle vahe on 140 meetrit ja efekt on olemas. Aga sellega ma siis lõpetaks. Ja alutaks nüüd teie osalt arutada. Ma nüüd alustaksin, et väga huvitav ettekanne oli, aga siit minule vähemalt jäi natukene segaseks betooniste rikete muvanguvööndite kohta olemasolev info, et kas nagu geoloogiline kaardistamine ja olemasolev geoloogilised uuringud ei ole siis nagu meid nii täpselt ja hästi nagu välja kaardistanud või on seal vaja midagi veel puurida ja uurida? No seda oleks vaja muidugi, et sinna on tehtud 50 alguses Sillamäe linna serva üks puurauk, mis on sellest kirmast eemal, aga tõesti ta ongi visuaalselt. On nähtud siis ranna peal neid purustustsoone, ja siin küsimus, et kuhu nad kulgevad ja see kulgemine on kõik juba selline iskustav. See 51-50 000 kaardistamine on seal tehtud. Kas siis nagu mingit lisa... No sealt ma võtsin ka selle andmest. Aga lisa puurauk ei uuritud? Ei, on. Ei, ma siis see läks nüüd. Mis kui nii oluline on? Võib-olla geoloogiline
sest et seal on jah , seal on tehtud geofüüsikat on tehtud ja Argo ütles , et tema arvates on kogu see tektoonika , kaitsetektoonika , mis ei tohiks ulatuda siis sinna Kotlini vee pidemini . aga noh , see on ka selline asi , et kas see on kaitsetektoonika , et see on jälle ühe mehe see isiklik arvamus . võimalikult on , ma ei vaidlusta seda , aga siiski , et sellised , see on ka selline jah , diskussiooni koht , et mis ta siis on , arutelu . see selliste nagu rikete uurimiseks on seismomeetri tõenäoliselt kõige nagu mõistlikum meetod . kas seal on tehtud seda ? ja vähemalt selles kaardistamise minu meelest ei olnud . kaardistamise käigus üldiselt . Argo tegi seda elektromeetriga ja see läbi nende savide ei võta , et sellepärast on võistlik , et selline . no ma ütlen jah , et see on paljuski see kogu geofüüsika on ju ka kogemuslik , et kui sa oled mingi uue objekti peale satud , mis ei ole nagu , ja sinna pole kokku puutunud , siis selle kirjeldamiseks ei ole sul nii-öelda kogemust . Teine küsimus oli mul veel selle moelimiskooliku kohta . see versioon , et tuleb aluskohast soolakas vesi kõrgemine versiooniga . kas moelimiskooliku endal on ka mingi paksus ja mis põhjavett ja mis selle põhjal keemiline koostis on ? no meil on väga vähe andmeid selle asja kohta . me teame , et seal on soolasem vesi , sest kui noh , toovi kaevus pumpama pannakse , et siis läheb vesi soolaseks . Ja, mis moelimiskooliku paksus seal on ? ja paksus , see sõltub kohast , see on 2 meetrit kuni 120 meetrit . selle koha peal ei saa . et selle koha peal ei ole , selle koha peal oli sõida , kahjuks ühesõnaga . aga ma ei mäleta , kas nagu kas 40 meetrit . mis ta põhjavett palju sisaldab ? vot seda ma ei tea . aga moelimiskooliku soovi all , selles suhtes , et turu ise on juba nagu nii soolane , et see nagu ei olegi selle seletamise puhul nii oluline . Ja, on, ja, meil on see teine aruanne on ju käes praegu too ja selle keemia , et me seal rohkem nippume Life'i programmis . ma küsin just seda , et Paldiskis on kavas see tuumfüüsokonventsioonijaama rajamine , et seal ka moelimiskooliku kohta nagu ilmselt andmeid ei ole . ja nad nüüd tulevad , kuna nad teevad koolimise sinna ju . seal tuleb ka geoloogiline uurimistöö , mäsuskoolimine . jah , siis saab teada , palju ta on täpselt . seal on vist tehtud tegelikult üks . aga see sõltub nii palju aluskorra tingimustest . see on hoopis teine koht ka . jah . see on jah , hästi varieeruv on see moelimiskooliku paksus . siin sai kasutatud ka seda Virumaa mudelit . jah . see oli teie asja palju lihtsam just . see on kohe üks rakendamise koht olemas  nii rakendate kogu aeg . jah , võimalus on , et ei pea ju tegema õige asja . me rakendame ja paremdame seda . et kui on vaja mingisugune Sillamäe piirkond on üsna suhteliselt tihedaks . aga äkki seal ikkagi on kahe asja kokku langemine , nii nagu Argo soovitas . et on merevesi ja siis . kaevuvesi . no mis ta hakkas ikka 2.1.1.7-st ? sellepärast , et ta seal keskel hakkas enne . depressiooni keskel hakkas enne pihta , merevesi jõudis hiljem kohale ülesse . kõigepealt oli kloovivesi , aga sinna vahele jääb kõik kaevu . ei no kui ka kaevudes oli küsimus . see on see ju seesama 2.1.8 , 2.2.0.5 on tegelikult veel kaevuliselt lähedal ju 150 meetrit , samas 2.1.9.7 on üle kilomeetri  konstruktsiooni erinevused , puhkamismahtude erinevused , ma ei tea . no vaadates neid , no sama siin joonisel olemas , siis siin väga suurt vahet nagu ei tule sellega . jah . et siin on , kus nüüd on soolaseks läinud  miks nad siis soolaseks ei läinud ja siin on tükk maad eemal on see , kust algul läks . no okei , ütleme , et siis see soodumine maha magatud ja see sool ei olnud siia siis . merevesi nagu 2.1.9.8-sse . samas nende see broom-kloor suhted , mida me siit saime , ikkagi ei näita , et see oleks kloorivesi . Nad on ikkagi broom-kloor suhted , need kaks kaevu on erinevad  omavahel . jah . kas seal kaevusid on ? sa mõtled , et mingi videoloog või ? konstruktsioon , kas seal on siis ? ei , seda me ei , me tahtsime teha tegelikult
ühest selgus , et selle kaevumaja lammutamine , pumpade väljatõstmine ja kõik muu , et selle eest tahetakse raha ja meil seda ei olnud nagu eelarve käes . aga siin oli juttu sellest kroomi ja kroovi suhtest , et ka mingid teiste joonide suhteid ka nagu vaatasid ? No ma tegin siin , noh , kaltsiumnaatrium oli siin , aga see on jah , kati on vahetud , eks , aga ütleme , mere puhul on siis need strontsiumi isotoobi suhted , mida meil ei olnud nagu Eestis ei ole tehtud . ja ega meil peaks olema baasuuring nii-öelda all , et me teame , mis meil siin üldse ees on , seda ei ole siiamaani mitte keegi teinud . et see proomklooriga oli hea , et mul oli olemas juba varasem andmestik üle Eesti , et ma tean , et see on stabiilselt seal kusagil saja aegades . kas redaktsioonilisi märkuseid võib ka teha ? kõiki võib , vaba , sõna vaba . kui sa juttu ajad , sa võid rääkida mu ronka põhjaveest , aga kui sa tekstina kirja paned , siis sa peaks olema ronka põhjavee kiivvesi või ronka põhjavee kiivpõhjavesi . sest ta ei ole mu ronka aegne vesi . jah , seda täna küll , jah . aga mul oli ka see märkus , et võib-olla mitte selle puukaevu keskmine , vaid ikkagi veekihi , et mitte puukaevu soodumine , vaid meil võib-olla siis kihi soodumine . vaata , see ongi küsimus . Ja mis siis on , kas see on puurkaev või oma konstruktsiooniga on põhjustanud selle soodumise või on siis massiliselt selline . jah , et võib-olla põhjavee siin selle puurkaeva asukohas on soodunud , see on ka täitsa nii ikka või ? jah , muidugi ma unustasin siin mainimata need punased latakad , millega me nüüd üha rohkem kokku puutume , on need see kõik on , siin on ka neid üsna kõrgeid kontsentratsioone klooris määratud ka teistes kaevudes , aga need on kõik ühe päeva jooksul ühe sama firma poolt . tundub , et siin on jälle keegi , kas laboris või , või . mis labor see oli ? see on seesama , see Grove , G-Grove tehtud asjad , et saatsin ka sulle detailsema näite , mis seal on siis natuke valesti need läinud ka rohkem , aga neid asjad , ei pea vist eelmine kord maad , et selliste probleemidega praegu  praegu on need analüüsid kõik keskkonnaseire andmebaasides . Riigiks nad ei ole , aga nad on selles ettevõtte seires ja seal Terviseametis , no selles mõttes , et me teeme seda . meil on väga vähe jooni , millele nad ennast on nagu skeerinud . aga mis siis , aga andmeid on ikka ? andmeid on ja tekitavad õudselt jama sinna . mingisugune osa , mingi 2400 näitajat  ja seal on muidugi ka kukist tulevad meil nüüd on , me saame , mis me ise võtsime ja saame näidata ka seire omad , mis nemad korjasid , proovivõtu vahe on 2 päeva ja mingite joonide , konstruktsioonide vahe on erinevus on 2 korda . mis asja ? kaltsiumi , meie saime 80 , nemad said 40 näiteks . teised joonid on paigas , enam-vähem samad . et me ootame , me otsustasime jällegi , et me ootame kõik proovid ära , siis hakkame niimoodi analüüsima , mida pealt . aga sealt tuleb sellist sama analoogseid asju , ühesõnaga , et sul on mingisugune naljakaid numbreid tuleb . kas keegi on valesti sisestanud või on seal mingid metoodilised teemad , ei tea . aga need kõik lähevad , eks ole , andmebaasidesse , kui sa seda objekti ennast ei tunne , siis sa vaatad nagu kitsa aia ära , et mida siis on . Savitski ja Sava mudelist ja sellest , mida sa modelleerisid . Nemad modelleerisid seda , miks neil olid survetased modelleeritud -60 peal , oli sellepärast , et nad modelleerisid maksimaalse veevõtuga ehk et põhjavaru hinnatakse siis nii-öelda veehaare või noh , maksimaalne varu talle nagu nii-öelda , et noh , et kui ta võtab oma maksimaalse varu , siis sellisel juhul veetase läheb -60 . kõige halvem stsenaarium . jah , aga selles mõttes , et aga lihtsalt tänases päevaks ei kasutata seda maksimaalset varu ja sellepärast on see veetase ka täna nagu ei ole nii sügavale läinud , et seal peab kahte asja nagu lahus hoidma , et mitte nendel oleks midagi totaalselt valesti , vaid et see nii peabki tegema . vaid et nemad modelleerisid , et jah , kui te võtate oma maksimaalse varu koguses , siis on selline asi ,
meie modelleerisime , et mida kuni siiamaani , et kuidas on nad täpselt seal vett tarbinud ja siis kuidas see veetase on siis nii-öelda arenenud . nii-öelda minevikku nemad modelleerisid tulevikku . kui siit nagu jäi järgile mulje , et vot nemad noh , modelleerisid -60 ja meie saime -13 , et neid ei saa nagu , et seal ei olnud nagu midagi valesti selle pärast . Nad prognoosisid , kui kasutatakse ära kogu maksimaalne varu , et siis on nii . aga praegu ju ei tarbita maksimaalset varu ära . ma ei tea , ainult see , mis on seda . See on liivakivi hakkab siis 100 meetrit pea maalinnast . teame , et saagi ilmselt on siis jah , kusagil 150 praegu on seal . Lontova on see kollane seal . ei ole , ei ole . Pinter on kuskil siin ilmselt . Poroka ja Toobil on siis selles piirkonnas . siin on Kotlin ja . ja Lontova savi on see kollane üleval seal . sajast allapoole on Moronka . enam 150 meetrit enam on kohalus . maksimumkiirus . no sa rääkisid ka sellest baariumi sisalduse tõusust või midagi . aga hästi iseloomulik on Kirde-Eestis , ma tean , nagu pinnavee puhul on see probleem , et baariumi sisaldus on suurenenud . pinnavee inimesed kaebavad seda . Nad ei tea , kuskohast see baarium sinna pinnavette tuleb , kas mullastikust või no ma ei tea , põhjadest toituvad need , aga et seal on ka see baariumi sisalduse probleem neil . aga mis see siis konstruktsioonid on ? ei , pinnavees . pinnavees jah , aga ta on siis ka mingi 1,5 on see vist . ma ei tea , aga kaevavad , et on nagu baariumi sisaldused on nagu tõusnud ja tõusevad , et noh nagu ega me ei tea , ei tea seda nagu põhjust , et kus see baarium võiks nagu tulla . et seal pinnavees on need mingisugused savid . Et siin on nagu seos nende savipindadega . aga see jõuab siis , et see põhjavesi peaks sinna soolduma , mille arvelt ta soolduk , tähendab naatriumit peab siis nagu siin mingi väetised . kaaliumkloriid . mida kontsentratsioone tahaks näha , sest tegelikult kui on vähegi sulfaate , siis nagu baarium ei saaks nagu väga olla , aga noh , mingistes väikestes . kevadel suhtes . suulatud teed . baariumit on vist muidugi kuskilt , on see pürotehnikas kasutatakse baariumit väga ohtralt ja siis oli just pahandus sellega , et baariumi sisaldus on päris aastaid hästi suur . mingi loomekeskus tegi küll siin ühe uuringu ka , mis kogus oli number 7 vist . aga ega nad selle baariumi sisalduse nüüd konsentratsioone tahaks näha . Need andmed tahaks näha . või need pinnavee andmeid . seisuga , et kas on puhas madalvesi , vesi on peal .
sest see ühekordne analüüs ei ole väga pinnaline kuhugi mitte midagi . see on hästi huvitav . see on just kirve Eesti nagu . kirve Eestis muidugi on Paulium kompromendis . Kõrge baarium on Põhjavees on ju . hästi sügaval kandumindis jah . aga seal . see on võib-olla Lääne , Läänekõuma küsimus , kõrge baarium . ja samas on pinnavees ka . noh , me ei tea , kui kõrge see pinnavees on . ei , no jah , reservides on . aga baarium iseenesest ei saa kõrge olla , pinnavees väga kõrge olla , sellepärast et niipea kui seal on natukenegi sulfaati , siis ta sekkub välja . no tead , kui palju sulfaati olema . baariumi lahustuvus on imeväike  kuna sulfaat vees , barüüdi lahustumus on imeväikene vees . et ma mõtlesin seda , et äkki on see mullak ja keemiline atlas on tehtud , et äkki tuleb siis kuskilt nagu muldadest . tõenäoliselt saab ta olla siis suurem , kui on sul , vähem nii-öelda , kui sul on rohkem seal naatriumit ja vesinikkarbonaati , vaat siis . vesinikkarbonaati ilmselt on  ja naatriumit peab palju olema , see suureneb .